Ŋmɛnɛ wɔ, miyɛ yɛ biɛ renowned broadcaster ni atsɛɔ lɛ Naa Shɔme, mimami kome pɛ. Ma, you're welcome. Mijɛ. Miifala bo kɛmiiba. Mijɛ jɔɔ, mijɛ jɔɔ. Mijɛ fɛɛ waa kɛ, mijɛ fɛɛ. Mijɛ jɔɔ. Nakai. Aloo mibiɛ fɛɛ. Obiɛ fɛɛ. Mibiɛ. Aloo mi mɔ eba kɛ obiɛ fɛɛ. Bo bɛ bo wa bɛ obiɛ fɛɛ. Nyɛbiɛ fɛɛ. Wɔbiɛ jɔɔ. Wɔbiɛ jɔɔ. Ewɔ te apa ya nɔ fɛɛ. Apa nɛɛ ya nɔ pɛpɛɛpɛ, ya nɔ jogbaŋŋ. Nyɛmia. Mɔ nɛɛ lɛ, wɔfɛɛ wɔkase, wɔ. Nyɛmia, nyɛmia nyɛhiɛ. Nikasemɔ sɔŋŋ. Kɛ fɛɛ matsɔɔ nyɛ bɔ ni abaafee, nyɛbaajie blɔfo babaoo yɛ nyɛ Ga mli. Obi nɔ baashi biɛ hu lɛ, manyɛ lɛ gbɛ nɔ nyɛbaatsɔ. Nyɛbaa blɔfo lɛ fa yɛ wiemɔ. Ma use opportunity nɛɛ ni wɔda bo shi waa, 'cause ni wɔ start Onɔ Ji Onɔ nɛɛ, bo nɔŋŋ ni wɔtsɛ ni owa wɔ kɛ gbɛi, which is Onɔ Ji Onɔ TV lɛ diɛŋtsɛ. Ofainɛ, mɔ ni ha wɔ gbɛi, ni ha aloo etsɔɔ wɔ gbɛi shishi lɛ. Ofainɛ, lɛ nɛ, wɔda bo shi. Nyɔŋmɔ duromɔ ni, wɔnyɛkɛ shidaa ha Yehowa. Amen. Amen. Mummy, dani wɔbaa start lɛ, kwɛ misumɔɔ ni osɔle yɛ Ga mli oha wɔ. Wɔtsɛ ni yɔɔ ŋwɛi, the Lord's Prayer. No nyɛtaoɔ. Ɛhɛɛ, wɔtaoɔ wɔje shishi kɛ the Lord's Prayer yɛ Ga mli. Bɛ no enyɛ wɔsɔle. Wɔtsɛ ni yɔɔ ŋwɛi, ogbɛi lɛ he atse, omaŋtsɛyeli lɛ aba, afee nɔ ni osumɔɔ yɛ shikpɔŋ, taakɛ bɔ ni afeɔ yɛ ŋwɛi lɛ. Ha wɔ ŋmɛnɛ wɔdaa ŋmaa, ni okɛ wɔnɔtɔmɔi ake wɔ, bɔ ni okɛkeɔ mɛi ni tɔɔ wɔnɔ. Kɛ wɔ akaya kaa mli, jiemɔ wɔ kɛjɛ fɔŋ lɛ. Shi onɔ ji ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ, kɛ hewalɛ lɛ, kɛ anunyam lɛ, kɛyashi naanɔ. Amen. Amen. Bɛ wɔ gbekɛbii, wɔkɛɔ kɛyashi naanɔ. Kɛyashi naanɔ. Kɛyashi naanɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Naa. Yoo, no ofainɛ, Onɔ Ji Onɔ TV. Nɛɛ, next month, ni ji 25th August, wɔbaa launch shi. Wɔmiitao wɔfee, wɔwiewie he fioo, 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 dani launch lɛ. No, bo wa wɔkɛ gbɛi kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Miitao ni owie nɔ ko bibioo about Onɔ Ji Onɔ. Kɛ be ni you came up with Onɔ Ji Onɔ. Mɛɛba ni Onɔ Ji Onɔ? Kɛ mɔ nɔ ko bibioo about. Kɛ eshishi, the meaning. Onɔ Ji Onɔ. Bo diɛŋtsɛ onɔ, no ji onɔ. Thank you. Gamɛi bu abɛ ko akɛ, mɔ fɛɛ mɔ lɛmɔ lɛ diɛŋtsɛ gbɔkú mli. Ona nii lɛ. Onɔ, ni ji onɔ nɛkɛ. No pɔtɛɛ ji onɔ. No hewɔ wɔ Gamɛi, he ni akɛ wɔ eba hi, kɛ shikpɔŋ nɔ ni akɛ wɔ ebato lɛ, ni ji Ga-Dangme bii lɛ, no ji wɔnɔ. Wɔnɔ ji wɔnɔ. Wɔwiemɔ ni akɛha wɔ ni wɔwieɔ, no pɔtɛɛ ji wiemɔ ni sa ni wɔwie. No hewɔ no ji wɔnɔ. Shi eyɛ musuŋ shaa akɛ anaaa bɔ ni afeɔ kwraa yɛ wɔwiemɔ jajemɔ he. Wiemɔ eya. Be ko ni eho lɛ, mikɛ Kwei Mensah Laryea wɔmiifee paper review yɛ GTV. Ni paper ko ni wɔkane lɛ, amɛ eje kpo yɛ mli akɛ Ga wiemɔ miiba shi kwraa ni a-rate wiemɔ lɛ fɛɛ ni he ni akɛ wɔ fɔɔ eyɛ mɔbɔ. Anɔkwale gbi lɛ, Kwei Mensah Laryea mli fu ni etɔ ewie nibii ni esa ni mikɛɛ lɛ ena tsui. Shi he ni amɛna akɛ wɔkã, nakai amɛkɛ wɔ fɔɔ. Ejaakɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔyeee wɔwiemɔ he awuŋa bɔ ni sa. Ona nii lɛ, te aye tɛŋŋ, ni jeee ablotsiribii po, shi mɛi ni yɛ Ga nɛɛ, akɛ bii miiwie blɔfo yɛ shia. Okɛ bii miiwie blɔfo yɛ shia. Nɔ ni dɔɔ mi be komɛi blɔfo lɛ po ekomɛi ehiii ojogbaŋŋ. Ni miitsɔɔ akɛ a mix tenses kɛ nibii. No kɛ fina kan okɛ pollute gbekɛ, ofite ejwɛŋmɔ. Ona. No hewɔ be ni gbekɛ baada, e-Ga wiemɔ fɛɛ mli lɛ, blɔfo yɛ mli. Eko ji, ebigin. Ebigin, beginning. Ebigin. Ebɔi. Ebigin. Ebigin. No ona, ebigin. Kɛ ekomɛi, mile he ni ekɛtsɔ kɛ nibii. Ni akɛ Ga fɔmɔbi ni ale wɔ jogbaŋŋ lɛ, Ga fɔmɔbii lɛ, atsɔse wɔ kɛ Akwasiaŋ wiemɔ. Awiemɔ lɛ kɛ awie akɛ abɛ woɔ mli. Ni kɛ adamɔ eko kɛ owie, ni Akwasiaŋ wiemɔ je kpo, ni abɛi ni shishinumɔ yɔɔ he, ni o-support-lɔ jogbaŋŋ, oma nɔ aduatsɔ jogbaŋŋ, ni eje kpo yɛ odaaŋ, akɛɔ akɛ mɛnɛ jɛ shia. Anaa he ni ojɛ. No hewɔ wɔwiemɔ diɛŋtsɛ, wɔyeee he awuŋa. Ni wɔkɔ wɔnyɛmimɛi Akanmɛi awiemɔ wɔfɔ wɔnɔ. Lɛɛlɛŋ, wɔnyɛmimɛi ni. Wɔkɛ amɛ yeɔ wɔ Ga kɔmi. Amɛsumɔɔ wɔyei. Ŋɔɔ wɔsumɔɔ amɛhii. No nyɛmimɛi ji wɔ, Ghanabii ji wɔ. Akanmɛi, wɔnyɛmimɛi ni. Shi esaaa ni amɛyi fa fe wɔ hu. Nɔ ko bɛ. Esaaa ni wɔha amɛwiemɔ amii wɔnɔ. Bianɛ Akan wiemɔ, wɔŋmɛ gbɛ ni emii wɔnɔ. Obaaya jaa nɔ nɛkɛ, ni obaana Teshie yoo, Teshie kɛ ehiɛ gbɛ. Wɔ Gamɛi wɔyɛ gbɛ ni afoɔ. Ni gbɛ yɛ ehiɛ, ni kɛ ona ehiɛ nɔ ni akɛ naa nyɛmi Teshie yoo. Ona, kɛ ekɛ bo baawie, ebaakɛɛ akɛ bra, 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 bɛ hwɛ nam wei. Bra, wei enam pa. Ekɛ bo miiwie Twi straight. Kɛ lɛ awie Ga, ŋkɛɛ akɛ okawie Twi. Ohɔɔ nii esa ni ohɔɔ. No hewɔ kɛ taflatsɛ, Kpotonkoli wiemɔ baawie no okɛbaahɔɔ nii, no onuɔ, no ole akɛ no anuɔ, no okɛbaahɔɔ. Ona, shi kɛ lɛ awie Ga wiemɔ klɛŋklɛŋ, kɛ okɛ lɛ wie Ga wiemɔ, no ona akɛ enuuu lɛ, kɛkɛ agbɛnɛ obaatsake mli. Obaatsake mli. Koni ohɔɔ nii. Ona nii lɛ. Gbɔmɔ ta eŋmɔ misɛɛ. Ga yoo, ebo, Nkrumah oo, Nkrumah oo. Abɛ oo, abɛ oo. Ona, yɛ capital lɛ, yɛ maŋtiase lɛ mli. Ŋkpa shi akɛ ehi jogbaŋŋ. Ehewɔ esa ni wɔna tsɔsemɔ kɛya wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ jaa nɔ mli, kɛ mishɛ jaa nɔ daa ni ŋkɛ amɛ wieɔ. Ona, be ko mɔ baakɔ hiɛ ni ekɛɛ bo osane yɛ Akan wiemɔ, kɛ mibi akɛ miji Akan yoo lɛ. Ekɛɛ sɛɛ aje mɔ ko nɛɛ, wɔna ŋlɔ aje naa, ojeee Akan yoo, ojeee Ayigbe yoo. Ona, ni mibi lɛ akɛ ni mɛni okɛ mi wieɔ. Ni ona, ehewɔ wɔyɛ naagba, ehewɔ esa ni wɔbote wɔjara mli, wɔnyɛmimɛi jara nɔ yɛ, wɔwie wɔtsɔɔ amɛ. Kɛfata he hu lɛ, nɔ ni gbaa wɔnaa, ni emiɔ wɔwiemɔ ji, wɔyɛ kusum ko ni wɔfeɔ, ni akɛleɔ wɔ akɛ Gamɛi. Afeee nakai kusum lɛ yɛ Ghana maji eko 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 mli. Obi akɛ mɛni kusum, ole nɔ ni ji? Ole? Kpojiemɔ. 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 Wɔwoɔ bebi ni wɔkɛtsɔɔ tsotso bi nɛkɛ. Ni wɔkɛ lɛ fɔɔ shi ni atswaa lɛ naji. Nomɛi fɛɛ, wɔsɛɛ ko kɛ wɔba ni wɔbaawie no he trodoo, aloo wɔbaawie no he sɔŋŋ. Ole akɛ trodoo lɛ ko wie. Trodoo Akan wiemɔ. Ona nii. Shi bo diɛŋtsɛ obaabɔ mɔdɛŋ. Ona, kɛ wɔba ni wɔbaawie no he veveeve. Bɔ ni kɛkɛ ni wɔbaafee ji, matsɔɔ nakai bebi ni akɛfɔ shi, kɛ naji ni atswaa lɛ kɛ nibii lɛ, sɛɛnamɔ yɛ mli. Kɛ agbɛnɛ naagba hu, nɔ ni blɔfo kɛɛ advantages and disadvantages. Mummy, osɔfo ko kɛɛ, kɛ ofee nakai, wɔŋjamɔ ni. Jeee wɔŋjamɔ. Okɛ gbekɛ wa abonsam shishi. Shi esa ni akɛ lɛ aba sɔlemɔ. Matao be kwraa maba ni wɔkwɛ jɔɔmɔi wiemɔi. Nɔ ni wɔna ataa shi kɔntɔŋ nɛkɛ. Kɛ atee ni efee mɔ. Kɛ no hewɔ ni akɛ bi lɛ tsɔɔ tsotso bi lɛ fɛɛ shishinumɔ he. Ni jɔɔmɔ wiemɔi ni awieɔ fɛɛ shishinumɔ yɛ he. Awie eko atsɔɔ abifao lɛ. Oyi aba gbojee. Kɛ akɛɛ nakai mli nakai, oyi aba gbojee, obabu mɔ. Ona, kaahi shi kɛkɛ. Nɔ ko onukpa wie bɔ ni osumɔɔ, ni ofee nibii ni esaaa, oyi aba gbojee. Akɛ abifao akɛwieɔ. Obatsu ni wekumɛi anɛ eko aye, jɔɔmɔ wiemɔ ni. Ekafee yaka gbɔmɔ. Ebafee nɔbatsɛ. Kɛ etsu enɛ eko eye, ni wekumɛi hu anɛ eko ni akɛha wekumɛi kɛ nii. Ona, onyɛ yiwala, otsɛ yiwala. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ jɔɔmɔ wiemɔ ni. Awo kɛ ataa ni fɔ bi lɛ, afɔ bi lɛ kɛba, gbi lɛ ajɔɔ amɛ hu. Ona nii, jɔɔmɔ wiemɔ, wɔbaabote mli jogbaŋŋ veveeve wɔsɛɛ ko. Shi nɔ ni mitsɔɔ ji, nɛkɛ kpojiemɔ kusum nɛɛ, Gamɛi pɛ feɔ. Afeee yɛ he ko he ko yɛ Ghana nɛɛ. Ni wɔfeɔ lɛ yɛ gbɛ pɔtɛɛ ko nɔ. Akɛ ŋmɛdaa ye ŋkpai. Ni Ni ji kɛkɛ ŋmɛnɛ ŋmaa dã. Ŋmaa dã. Akɛ nii nɛɛ ho abele. Abele. Ni akɛ dãa ni naa wa hu miiye ŋkpai fɛɛ damɔ shi yɛ nɔ ko hewɔ. Shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ kɛ afɔ bii lɛ, ni wɔkɛ amɛ yaa sɔlemɔtsu mli akɛ ajie kpo. Kɛ atee kpo lɛ jiemɔ, osɔfo ko, jeee owekunyo ni. Ole lɛ jogbaŋŋ. Ekolɛ osɔfo taflatsɛ, mitsɛmɛi osɔfo, ekolɛ osɔfo ko ni yeee anɔkwa. Osɔfo julɔ ko, osɔfo ko ni hiɛ subaŋ fɔŋ, yaa sɛɛ nyiɛmɔ kɛ nii. Ni lɛ ebaajie obi nɛɛ kpo, ni ebaamu nɛkɛ mumɔ nɛɛ ewo obi lɛ mli. Be ni obi lɛ baada, etsɔ gbɔmɔ srɔto kwraa. Ehiɛ subaŋ ko ni mami ehiɛ eko, papa ehiɛ eko, wekunyo ko ehiɛ eko. Ejaakɛ okɛ lɛ yatsɔ he ko, ni kusum ni sa ni afee lɛ ni gbi ni ajieɔ nakai kpo lɛ ni abaahe shia mli. Nibii ni yɔɔ shia mli fɛɛ kɛ nibii ni yɔɔ shia mli lɛ, bo onu shishi. Ni abaa Africa bii ji wɔ, mɛi diji ji wɔ. Ni abaahe gbekɛ awa awa tuu kɛwo shia mli. Ni akɛ jɔɔmɔ wiemɔ lɛ baashwie gbekɛ nɛɛ nɔ. No hewɔ gbekɛ ni afeko nɛkɛ kusum nɛɛ ahako lɛ, ani Ganyo ni lo? Dabi. Dabi. Onyɛŋ otsɛ lɛ Ganyo. Onyɛŋ otsɛ lɛ Ganyo. No ehe hiaa waa akɛ, kɛ wɔ, abaale wɔ akɛ Gamɛi, ni wɔbaadamɔ nɔ, ni wɔkɛfa wɔwiemɔ he lɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ ni kusum komɛi ni sa akɛ wɔfee lɛ, wɔkashi sɛɛ kɔkɔɔkɔ. Eko ji kpojiemɔ nɛɛ. Eko ji kpojiemɔ nɛɛ. Ehe hiaa waa diɛŋtsɛ. Shi bɔ ni miwie lɛ, wɔbaatao be ni wɔbaabote mli veveeve. Agbɛnɛ hu lɛ, nɔ ko hu ni miigba wɔnaa waa ji, wɔteŋ mɛi pii lɛ, wɔwooo wɔbii Ga gbɛi. Nyɛle akɛ gbɛi ko, Gamɛi yɛ gbɛi ko ni atsɛɔ lɛ Ashifo. Dabi. Ashifo. Ashele, Ashɔkɔ, ona, Ashitso, Ashifo. Enu, no, Ashifo, fofo ni. Shi bianɛ, kɛ awo gbɛi aahu kɛshɛ jɛmɛ kɛkɛ, atsi kɛtee hiɛ. Kɛkɛ kulɛ akɛ blɔfo gbɛi, aloo yoomo ko gbɛi, ewo Ashifo nɛɛ. Gbɛi ni. Gbɛi, wɔ Gamɛi agbɛi, Ashifo yɛ mli. Kɛ awo Ashele kɛ nibii ahu, awo Ashifo. Bianɛ Ashifo lɛ, Ejaakɛ ekolɛ, egbɛi yɛ toi lɛ mli akɛ Ashifo lɛ, bɛ wiemɔ kroko ni. Shi esa ni wɔle akɛ wɔyɛ gbɛi hu ni atsɛɔ lɛ Ashifo, ni jeee jɛmɔ ni. Wɔyɛ Ashifo jɛmɔ hu. Ona, mɔ ni yeɔ hiɛ sane loo yeɔ sane pii, Ashifo ni. Tamɔ bɔ ni wɔyɔɔ La. Lamɔ, lala, kɛ eko, ona Ga wiemɔ, wɔyɛ nibii tamɔ nakai. Nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni enɛ yɔɔ. Ni gbɛi komɛi, wɔshiɔ, ni wɔkɛwoɔ wɔbii akɛ, bikɔ wɔsusuɔ akɛ, ajie ko ni afɔ yɛ shia nɛɛ mli be ko ni ehu lɛ, ajie batsɔ ehe julɔ kɛ nawele. No hewɔ, ajie ni ji ajie kɛ afɔ kromɔ wɔwooo lɛ ajie, wɔbaawo lɛ Obed. Wɔbaawo lɛ blɔfo gbɛi. Wɔbaawo lɛ gbɛi krokomɛi. Nomɛi fɛɛ yeee ebuaa wɔ. Mile mɔ ko, minyɛmi waa ko yɛ America. Ekɛɛ ewooo Gamɛi agbɛi. Hewɔ ebii ni efɔ fɛɛ, ewo amɛ blɔfo gbɛi ni mibi lɛ akɛ mɛni hewɔ. Ni ekɛɛ mi akɛ, taflatsɛ, minyɛmɛi Gamɛi. Taflatsɛ, minyɛmɛi kɛ mitsɛmɛi. Ekɛɛ mi akɛ Gamɛi bɛ jeŋba. Mikɛɛ awo. Mɔ ko kɛɛ ni nɛɛ abɛ ko etsɔɔ etsɛmɛi awe akɛ mitsɛmɛi ashia ni afeee nakai. Kɛ Gamɛi bɛ jeŋba kwraa diɛŋtsɛ, onɔ ji onɔ. Ona nii lɛ. Kɛ onɔ ji onɔ. Hewɔ kɛ oyɛ nyɛmi Ganyo ni ebɛ jeŋba, bɔɔ mɔdɛŋ ni okɔ ni eji. Kɛ lɛ agba sane ni okwɛ akɛ ale nɔ obaanyɛ otsake susumɔi fɔji ni yɔɔ eyitso mli lɛ lo. No hewɔ eko hu ji wɔgbɛi ni wɔkɛwoɔ wɔbii. Ejaakɛ gbɛi lɛ, kɛ otsɛ nɔ ale he ni ojɛ. Kɛ obadamɔ shi ni okɛɛ akɛ mɛni ji ogbɛi, kɛ atsɛɔ mi Adole Mole. Kɛ wɔgbɛi kɛ he sablaŋ hu, sablaŋ ni ŋɔɔ. Ona nii lɛ, Koshi kɛ sablaŋ. Bɛ nyɛle Koshi sablaŋ. Ona, no hewɔ gbɛi fɛɛ kwɛ. Ebɛ ma, bɛ, asana sɔ ba ye. No, gbɛi kɛ sablaŋ. Mafɔ nyɛ slamɔ. Gbɛi fɛɛ gbɛi kɛ ehe sablaŋ. Sablaŋ. Nakai bi misablaŋ ji Ɛkayɛfi. Naa Shɔmɛ Ɛkayɛfi. Ɛkayɛfi. Mɛni awie yɛ Twi mli? Ɛkayɛfi lɛ. Kwɛ sane ni, ona akɛ wɔkɛ Twimɛi shara waa. Yɛ tawuumɔ mli kɛ jarayeli kɛ nii. No hewɔ, wɔwiemɔi, amɛwiemɔi pii yɛ nɔ ko ko wɔbɔɔ oshe yɛ Twi wiemɔ mli. Ni yɛ ta mli lɛ, wɔbɔɔ oshe, koni amɛnu ni wɔwie akɛ Gamɛi wɔtsui wa. Ni wɔsheee, gbɔmɔ dɔn shi osheee lɛ gbeyei. Ni wɔ, obɔ oshe ni okɛjɛ lɛ, obaabɔ oshe ni okɛjɛ lɛ, ni ena akɛ shi ohiɛ dɔŋŋ ni oba. No, yɛ anɔkwale mli, wɔkɛ amɛ shara waa, wɔkɔlɔ wɔwiemɔi komɛi kɛjɛ amɛnɔ mli. Ona nii, wɔ eka yɛ fi. Nyɔmɔ muji ni. Ona, kɛ ekomɛi, ekomɛi, ekomɛi. Fine, ni mɔ bɛ Naa Okaikor. Naa Okaikor, efeɔ akɛ mileee no bianɛ. Ejaakɛ mɔ ko ehiɛ nilee naa sam fɛɛ. Shi kɛ miba sra bo eko, matsɔɔ bo Naa Okaikor esabla. Bɔ ni abɔ ni mitsɔɔ. Ni oha mi assignment. Matsɔɔ bo esabla. Ni wɔ bɔ ni wɔ, ehe hiaa akɛ Gamɛi, bɔ ni baafee ni wɔnine ashɛ wɔnibii anɔ, ni wɔkusum nibii komɛi akaŋmɛɛ wɔ gbɛi ni ji gbɛi lɛ, wɔkɛ blɔfo gbɛi akato wɔ Ga gbɛi lɛ najiaŋ kɔkɔɔkɔ. Miikpa fai, wɔkɛ blɔfo gbɛi akato wɔ Ga gbɛi lɛ najiaŋ. Ejaakɛ kɛ atsɛ gbɛi nɔ, kɛ atsɛ anyɛlɛ nɔ, ale he ni ejɛ. Ona, kɛ atsɛ, mɔ fɔŋ ni abaatsɛ, kɛ atsɛ nɔ, gbɛi pii ni kɛ otsɛ nɔ, jeee gbɛi pii, Ga gbɛi fɛɛ gbɛi kɛ otsɛ nɔ, ale he ni ejɛ. No hewɔ wɔmiikpa fai, nyɛhaa wɔwoa wɔbii agbɛi, kɛ wɔjɛ ablotsiri gbɛ jio, ni aloo wɔyɛ shia jio, bo lɛ wo lɛ gbɛi koni otsɛ lɛ anyɛlɛ Bernice po. Kɛ blɔfo gbɛi ni ŋɔɔ naa, tsɛ lɛ anyɛlɛ Bernice. Kɛkɛ ehi jogbaŋŋ. Agbɛnɛ, gbɛ nɔ ni wɔbaatsɔ, ni wɔkɛbaaye wɔwiemɔ he awuŋa, aloo wɔbaawie Ga, Ga krɔŋŋ ni ŋɔɔ ji, esa ni wɔkane Ga woji. Ga woji ntsɛ yɔɔ lo? Ga woji pii yɛ. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, lɛ po kɛji miyɛ eko eyɛ. Yaa Methodist Book Depot aloo Presbyterian nɛɛ. Ga woji babaoo yɛ jɛmɛ. Ga woji babaoo ni sɛɛ kpee nɛɛ mɛi ŋmala Ga woji. Ni akɛkaseɔ nii kɛjɛ shishijee mli aahu kɛyashi eko baashɛ shɔŋŋ. No hewɔ Ga woji yɛ. Shi Ga woji ekomɛi ni kɛ okane lɛ ebaatsɔɔ bo wɔkusum kɛ obɔade nifeemɔ ji ŋmaa yei yɛ. Ŋmaa yei yɛ. Ŋmaa yei yɛ. Mɛni ji eshi? Etsɔɔ Ga kusum nifeemɔi. Bɔ ni ayeɔ Hɔmɔwɔ ahaa. Mɛi ni jeɔ shishi ni aduɔ ŋmaa. Kɛ mɛi ni gbeɔ naa. Kɛ ŋmaa dumɔ diɛŋtsɛ. Kɛ agbɛnɛ ŋmaa faa. Kɛ bɔ ni akaneɔ be ahaa dani eshɛɔ Hɔmɔwɔ yeli kɛ nii kɛ nii fɛɛ. Etsɔɔ kusum nifeemɔi. Ni agbɛnɛ gbɛi, akutsei fɛɛ eko gbɛi yɛ nakai wolo lɛ mli. Kɛ amɛsabla, no mikɛɛ bo akɛ shi, mafee ona bɔ ni. Ona akutsei fɛɛ eko gbɛi kɛ amɛsabla. Ona, no hewɔ wolo tamɔ ŋmaa yei yɛ. Kɛji nyɛ, ona ni okane lɛ, ebaagbele ojwɛŋmɔ mli yɛ Ga kusum nifeemɔ ahe. Agbɛnɛ woji ekomɛi, afuata woji ekomɛi, story books. Nɔ ko tamɔ Nɔ ko yɛ jeŋ. Wolo ko tamɔ Nɔ ko yɛ jeŋ. Ona, kɛ okane lɛ, lɛ hu ewa. Ŋmaa yei yɛ kɛ Amartey. Lɛ ji mɔ ni efee, eŋma nakai wolo lɛ. Agbɛnɛ, Adote Shɛlɛ Ŋkome. Adote Shɛlɛ Ŋkome, La nyo bi ko. Klufio. Onukpa Klufio. Yisi, nii nɛɛ Klufio. Lɛ ji mɔ ni ŋma Adote Shɛlɛ Ŋkome lɛ. Ni Adote Shɛlɛ Ŋkome nɛɛ, mibasumɔ story aahu akɛ, mibaŋma script yɛ he. Ni kulɛ wɔkpa fee film. Diɛŋtsɛ. Wow. Ni akpa fee film. Ni mikɛɛ akɛ script lɛ yɛ bianɛ, bianɛ, bianɛ. Ni mitao characters, nti mɛi ni baadamɔ shi. Mɔ ni baadamɔ shi akɛ Adote, mɔ ni baadamɔ shi akɛ Awo Diŋ, enyɛ ni fɔ lɛ, ediɔ fe tumi. Ni wɔtsɛɔ lɛ Awo Diŋ. Ona, ni wɔbana nɛkɛ blɔfo kɛɛ characters nɛɛ fɛɛ. Shi awerɛho sane kome ji akɛ, miyana hewalɛ ni akɛbaafee film lɛ. No hewɔ ŋmɛɛ he fɔ shi ni mileee bɔ ni ebaatamɔ wɔsɛɛ. Woji nɛɛ akanemɔ, ebaagbele ojwɛŋmɔ mli. Ona, ni ebaaha ole Aguasiaŋ wiemɔ. Ejaakɛ wɔkɛ wiemɔi komɛi kpeɔ yɛ mli. Ga mli agugui komɛi ni obaana yɛ woji nɛɛ amli. No hewɔ dani wɔbaanyɛ wɔwie Ga, ni wɔmiifa Ga he lɛ, esa ni wɔfa he. Onyɛŋ ni odamɔ shi ni owie Ga sɛɛsɛɛ, koni okɛɛ akɛ shi ofa Ga he. Ona, Dani obaanyɛ ofa Ga he, etamɔ blɔfo. Kɛ okane nii onyɛɛɛ owie blɔfo. Yeah. Ole nakai? Esa ni daa nɛɛ okane nii, no abaabi bo sane ko yɛ blɔfo mli ni kɛ ona nɔ ni ofeɔ. No tamɔ Ga, kɛji okane Ga woji lɛ, onyɛɔ oleɔ nii waa diɛŋtsɛ. Abɛi kɛ fɔ wiemɔi, Ga mli agugui lɛ oleɔ fɛɛ. No wɔbaakane Ga ni wɔkɛfa wɔwiemɔ he. Ehiaa waa diɛŋtsɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, nɔ kome ni miitao mawie, nɔ ko ni yeɔ ebua Ga nifeemɔi ji sponsorship. Ni mɔ ko baabɔ onifeemɔ he nyɔmɔ. Bei pii lɛ, onaa susumɔ, ona, ni mitsɔɔ blɔfo kɛɛ concept. Obaana jwɛŋmɔ, nɔ ko baaŋma nɔ ko fine. Nɔ ko baafee program fine ko. Ni mitsɔɔ akɛ ekolɛ airtime po ni obaa pay, obaawo nyɔmɔ, onaaa shika ni okɛwo. Onaaa mɔ ni baamɔ mli aha bo. Wɔnaaa mɛi kɛ amɛkɔji awo wɔnifeemɔi, Ga nifeemɔi ashishi. Ni wɔkɛfee nakai lɛ, kɛkɛ ekpɔ ekaje. Makɛɛ nyɛ nɔ ko. Beni aje Amaniɛ FM shishi, wɔyiŋtoo ji wɔmiifee Ga krɔŋŋ diɛŋtsɛ, jeee tamɔ wɔ ni Latɛ nɔ feɔ Ga krɔŋŋ, nɔ ko nɔ ko futuu mli nɛ, nakai wɔfee wɔyi. Shi eshɛ he ko wɔna akɛ Gamɛi kɛ nɔ ko baaa ni abaanyɛ akɛtsu radio station nɛɛ he nii. Ni kɛfee nakai lɛ, efee community radio station. Ni wɔ apay shi aha mɛi ni batsuɔ nii, oblahii kɛ oblayei, aha amɛ lorry fare fiofio. Ona, lorry fare po he abɔ gbekɛbii lɛ. Ni yei fɔ yei, agbɛnɛ wɔmusu miishã wɔ. Kɛ nakai lɛ bɛ, akã amɛ hegbɛ fioo ko ni amɛna, wɔna sponsors wɔwo wɔ programs ahe. Aha amɛ hegbɛ fioo lɛ. Mibra mikɛɛ bo, beni shɔ 2 weeks lɛ, akɛ sponsorships eba bɔ ni agbɛnɛ akã wiemɔ emli Ga nɔ. Emli lɛ, ni mikɛɛ jeee hiŋmɛi mli. Mikɛɛ jeee hiŋmɛi mli. Bɔ fɛɛ bɔ ni amɛkɛ shika baaba aha, wɔkpɛlɛ. No oya nɔ ni mikɛ Ga programs komɛi bɔi nɔ wo. Ona, mibɔ mɔdɛŋ ni mikɛ Ga programs komɛi bɔi nɔ wo. Hewɔ, ni wɔfee nakai nɔŋŋ kɛkɛ ni e balance, wɔhiɛ mli aahu kɛkɛ ni wɔyaye amɛhiɛ. Ona, shi yɛ anɔkwale mli lɛ, kaplɛ hewɔ. Kaplɛ hewɔ, eba lɛ nakai. Beni mijɛ Asɛnta shishi mikɛɛ wɔfee Ga krɔŋŋ. Shi eshɛ he ko lɛ, sponsorship nɛɛ hewɔ agbɛnɛ kɛ awie, miwie Ga ta, ekɛ atsɔɔ shishi kɛba Ewe, aloo Hausa, aloo bei komɛi Akan po mli. Ona, bɔ ni afee ni ana sponsors awo nɔ. No hewɔ anɔkwale sane lɛ, bɔ ni wɔnyɛmimɛi je shishi nɛɛ, amɛkɛɛ onɔ ji onɔ. Lɛɛlɛŋ onɔ ji onɔ, esa ni oplay he, ni ofa he jogbaŋŋ. Koni onyɛ okɛshi otsitsi akɛ onɔ, no ji onɔ. Onyɛ okɛ onyɛmi nine ashi otsitsi kɔkɔɔkɔ. Bo diɛŋtsɛ onine okɛshiɔ otsitsi. Hewɔ onɔ ji onɔ lɛɛlɛŋ. Hewɔ bɛ ehe baahia akɛ mɛni wɔfee, nyɛmimɛi Ga-Dangme bii. Nyɛhaa wɔkɛ wɔkɔŋ awo ashishi. No abaaya hu, shi ekolɛ ashɛ. Ni no Yehowa akpa shwie. Amen. Wɔkɛ wɔkɔŋ awo ashishi. Ahiɛ yiŋtoo kpakpai. Amɛkɛ mi egba sane. Ni mina akɛ ahiɛ yiŋtoo kpakpa waa. Ni akpa fee TV station nɛɛ. Amɛbaatsale nibii amli. Ni amɛkɔle nibii amli. Koni amɛna bɔ ni Ga yaa lɛ ha. Ona, amɛna bɔ ni Ga yaa lɛ ha. Koni atswa Ga ama shi jogbaŋŋ. Nyɛmimɛi Ga-Dangme bii, wɔmiibɔ he mɔdɛŋ. Mɛi komɛi tsɔ hiɛ, amɛmiibɔ he mɔdɛŋ. Obodai-mɛi, Nii Adjei Klu-mɛi, Kwei Mensah-mɛi kɛ nii, amɛmiibɔ he mɔdɛŋ. Shi naa wɔnyɛmimɛi krokomɛi hu ni ete shi. Ni amɛkɛɛ onɔ ji onɔ, no hewɔ ashia ble, ashia kwɛ, amɛmiifa Ga he. Koni Ga akɔ emama kpakpa ni ebu ekoŋŋ, ni kɛ wɔwie lɛ, wɔwiemɔ anyɔ loo mli, ni eŋɔɔ mɛi pii anaa, ni asumɔɔ ni akase. No biɛ nɛɛ makpa fai akɛ, Gamɛi ee Gamɛi. Nyɛkɛ nyɛnine awo amli. Nyɛkɛ nyɛkɔŋ awo ashishi. Mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ dani eyaa hu. Kɛ onɔ ji onɔ kwraa diɛŋtsɛ, ni mɔ ko waaa bo lɛ, enyɛɛɛ ehi. No hewɔ mɔ kɛ mɔ baawo nɔ nɛkɛ ni ebaaya hu. No hewɔ midamɔ biɛ nɛɛ, miikpa fai yɛ heshibaa mli akɛ shi atao sponsorship. Mɔ fɛɛ mɔ ni baanyɛ oye obua, kaata shi. Kaata shi kwraa. Sane ehi, ni ehi momo yɛ Yesu gbɛi. Amen. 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 Ni wɔnyɛ wɔbi sane ko nɔ ee. Nakai. Eye nɔ fɛɛ nɔ. Shi yɛ sane fioo ko bimɔ. Ayi, waya. Yɛ sane fioo ko bimɔ about, no mli owie nɔ ko ni ŋkpai yeli. Kwɛ miba mabi bo akɛ ŋkpai yeli lɛ. Are we okay? Okay, miba, mitao mabi bo akɛ ŋkpai yeli lɛ. Kusum naa, I mean, is it okay? Is it good akɛ Christian? Aloo abonsam nifeemɔ nii ni, no? Akɛ, because akɛ gbekɛ miitsɔɔ mɛi nɛɛ, mina akɛ ayeɔ ŋkpai hu. Ŋkpai lɛ Gamɛi yeɔ ŋkpai. Kɛjɛ ofɔmɔ mli kɛyashi ogbele mli. Bianɛ akɛ obaawo shikpɔŋ diɛŋtsɛ kwraa diɛŋtsɛ, kɛ jeŋbii naa yafu bo lɛ, akɛ daa shwieɔ shi. Kristofoi po lɛ, tsɛ dani osɔfo lɛ baadamɔ shi ni ebaakɛɛ efee sɔlemɔ, aye ŋkpai. Ŋkpai yeli lɛ, anyɛmimɛi, ŋmɛnɛ miitao ni mɔ fɛɛ mɔ ale akɛ jeee nɔ ko gbɛ, jeee nɔ ko fɔŋ ni. Be ni wɔji oblayei ni akɛ wɔbɔi fɔmɔ, wɔna nakai sɔŋŋ wɔkɛyɔɔ shia. Kɛji yoo bɔi kɔmɔ ni akɛ bo miiya, ebaawo tsɛnɛ kɛ nu, ni ebaakɛɛ Yehowa Nyɔŋmɔ akɛ mina bi lɛ miiya ee. Bi ni afɔ ehe hiaa mi, ni mina bi lɛ hu he hiaa mi. No hewɔ amɛyɛ obɔ ni amɛbɔ obɔ yɛ Yesu gbɛi mli akɛ mina aba ni ale akɛ Kristofonyo ni. Mɛni hewɔ yoomo lɛ yeɔ ŋkpai? Wɔnuuu shishi, minuuu shishi aahu. Kɛyashi be ko ni yɛ Asɛnta nifeemɔ mli lɛ, Kwei Mensah Laryea bagbala nɛkɛ ŋkpai yeli nɛɛ mli. Ni ekɛ ŋmalɛ to ŋmalɛ yɛ Bible lɛ mli. Atsɔɔ be ni Israelbii lɛ nyiɛ ŋa nɔ, eshɛ he ko ni Joshua bi ni aha lɛ tsɛnɛ, eha lɛ nu koni eye ŋkpai. Ni Bible lɛ eko kɛɛ koni akɛ ŋmai, wain ni jeɔ ŋma aye ŋkpai aha Yehowa Nyɔŋmɔ. Ni ŋkpai yeli lɛ, ŋkpai. Ŋkpaibɔ. Ŋkpai. Ŋkpaibɔ. Wɔkɛɛ ŋkpai, ŋkpai. Ehewɔ sɔlemɔ ni. Ŋkpai yeli lɛ sɔlemɔ ni. Obaanyɛ oye ŋkpai ni okɛjɔɔ. Obaanyɛ oye ŋkpai ni okɛlomɔ. Ona. Obaanyɛ oye ŋkpai ni okɛgbe gbɔmɔ, ni okɛlomɔ, ogbe gbɔmɔ. Nakai nɔŋŋ ji sɔlemɔ. Sɔlemɔ ko ni kɛ osɔle, wicked prayer ni. Ehiii. Yeah. Wicked prayer ni. Anɔkwale. Ona. No hewɔ kɛji osɔle nakai wicked prayer, mumɔi ni yɔɔ kɔɔyɔɔ mli lɛ nyɛɔ emɔɔ mli ni amɛkɛtsuɔ nii. No jeee wicked prayer ni Nyɔŋmɔ ebaagbee ohenyɛlɔi eha bo. Shi mumɔi ni yɔɔ kɔɔyɔɔ mli, nakai nɔŋŋ ji ŋkpai yeli, ni ohiɛ nu lɛ ni okɛshwieɔ shi, loo daa ni okɛshwieɔ shi. Nɔ ni owieɔ, mumɔi ni yɔɔ kɔɔyɔɔ mli, amɛmɔɔ mli ni amɛkɛtsuɔ nii. Shi yɛ anɔkwale mli lɛ, ŋkpai yeli lɛ, jeee nɔ fɔŋ ni. Ayeɔ ŋkpai kɛ afee yoo he nii. Ona, ayeɔ ŋkpai kɛ akɛ mɔ ko yawo nitsumɔ mli. Ni wiemɔ ni baajɔɔ daa ni baaje kpo lɛ, no ji nɔ ni he hiaa, shi jeee nu lɛ loo daa ni akɛshwieɔ shi. Hewɔ ŋkpai yeli lɛ, sane ko bɛ, wɔsɛɛ ko wɔbaabote mli jogbaŋŋ ekoŋŋ. Fine, mɔ miitao mabi question nɛɛ. Minu akɛ shi lɛ, kɛ tamɔ accident scene. Ni accident ba ni mɛi komɛi amɛgbo ni amɛfee, esa ni abaye ŋkpai ni ajie susuma yɛ jɛi. Shi no hewɔ ni be tɛŋŋ kɛ accident ba, obaana akɛ it keeps occurring and occurring because abajie ko, abaye ko. Efɔɔ ka, efɔɔ ka. Efɔɔ ka. Why daa ni accident eba efɔɔ ka? It keeps occurring and occurring. Ei. Blɔfo ahora nɛ. Shi blɔfo ahora ji. Ogbɔmɔtso ko nɔ fɛɛ nɔ tsɔɔ akɛ blɔfo ahora. It keeps occurring and occurring. Akɛ efɔɔ, efɔɔ ka yɛ jɛmɛ. Efɔɔ ka yɛ jɛmɛ. No, no, yoo, anɔkwale, anɔkwale ni. Kwɛmɔ, miyakɛɛ akɛ anɔkwale turodo. Anɔkwale diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ ni. Kɛ mikaiɔ, mitsɛ Ataa ni fɔ mi, eje mi afii 50 mli nɛ. Ena lorry accident yɛ Ho tɔɔ. Ole, atee tɔɔ ni ajie lɛ, ajie gbonyo lɛ, ajie sisa, ni akɛ lɛ ba shia ni abafu lɛ sɛɛ. Mikaiɔ akɛ atee tɔɔ ni ajie sisa ni aya, ahe nɛ, enɛ nibii ni akɛhoɔ nii kɛ nii. Ni he ni enyɔ yɛ, he ni ena accident lɛ yɛ, ayaho nii ni afee kusum, ni akɛtɛ blɔ, mimale, ni akɛjie lɛ, afee aahu ni akɛ lɛ ba shia tɔɔ. Enɛ ji nɔ ko ni afeɔ. ni akpa feemɔ. Ni wɔnyɛ wɔkɛɛ akɛ ekolɛ no kɛ oshara baa wɔgbɛjegbɛi anɔ. Minyɛŋ mama nɔ aduatsɔ, mima nɔ mi akɛ no ni. Ejaakɛ ayɛ hu baanyɛ ni mɔ ko kɛ sane kɛ abi mɔ ko akɛ shi etsɔ hela ekpaa ni gbeɔ gbekɛbii, yami gbekɛbii ashi. Ona, nakai nɔ ni six killer disease. Ni ekɛɛ ayɛ. Naa, no mli wɔfee kaka ko. Ona bi lɛ, etsɔ hela ekpaa, ekɛɛ ayɛ. Number one. Number one. Ehewɔ, tamɔ nɔ ni oyɔɔ, oshara ni baa gbɛjegbɛi anɔ nɛɛ. Miheɔ miyeɔ akɛ kusum ni sa ni afee kɛjie sisai yɛ gbɛ nɔ. Ejaakɛ ona he ko ni etsɔ he ko ni daa nɔ oshara ba jɛmɛ. Ni nɛɛ, blɔfo baakɛɛ accident prone ni area. Ni daa nɔ oshara yɛ jɛmɛ. Ni obi akɛ mɛni kɛ oshara nɛɛ ba. Ni wɔjwɛŋmɔ nyɛɛɛ ashɛ he. Ni kɛji ebaahi Gamɛi, wɔyɛ kusum ni wɔfeɔ. Kɛji mɔ ko yanyɔ yɛ oshara ko mli lɛ, eyɛ kusum. Kɛ mɔ ko gbee faa mli aloo nubu ko mli po, ayɛ kusum ni afeɔ. Akɛ oshara gbele lɛ, ayɛ kusum ni ji otɔfo gbele. Ayɛ kusum ni afeɔ ni akɛjieɔ bo kɛbaa shia. Ejaakɛ ayɛ hemɔkɛyeli ko akɛ shi he ni obaanyɔ yɛ kpatu gbele, heshãa gbele, kwraa kwraa gbele lɛ, ayɛ hemɔkɛyeli ko akɛ ohiɔ jɛmɛ. Ni kɛkɛ daa nɛɛ otɔɔ mɛi, ofata ohe yɛ jɛmɛ. Wɔfɛɛ akɛ shi wiemɔ ni okɛba ehi ni kɛji anyɛ afee nakai lɛ, ebaahi. Ekolɛ awundi ba gbɛ nɛɛ nɔ he ko nɛkɛ daa nɛɛ. Daa nɛɛ. Ni tsɔɔ akɛ shi ekolɛ ni curve ko ni, sharp curve ko, curve ko ni yɛ nii nɛɛ fioo shi no aka afã. Shi nɔ ni owie lɛ, lɛ hu enyɛ efee no hewɔ. In fact, ni mita tsɔne mli. Mikudɔ tsɔne lɛ, ni mikɛ Ga onukpa ko ta masɛi. Ni wɔshɛ Kpeshi lɛ, wɔshɛ fɛɛ, wɔbashɛ Kpeshi lɛ, ni ekɛɛ, before wɔbaa cross bridge lɛ, ekɛɛ minyɛ horn lɛ nɔ. Mɛi je na fioo, ekɛɛ minyɛ horn lɛ nɔ dani wɔ cross. Shi minyɛ mibi lɛ nɔ ni hewɔ. Shi mibi bo akɛ mɛni hewɔ ni ekɛɛ mifee nakai nii lɛ. Ekɛɛ daa nɛɛ kɛ mishɛ jɛi ni je na, mi blow horn lɛ dani mi cross nakai river. Mɛi komɛi po kɛ amɛnyiɛ Kpeshi lɛ kɛ Sakumɔ nɔ kɛ nibii lɛ, kɛ amɛshɛ jɛmɛ, kɛ shwane po, amɛ blow horn lɛ. Obaabi akɛ mɛni hewɔ. Ayɛ susumɔ ko akɛ jemawɔŋ ni ji, jemawɔŋ ni yɔɔ Kpeshi lɛ mli lɛ, ekɛ ebii, ekolɛ ekɛ ebii miifo gbɛ mli. Ni okɛ oshɛ jɛmɛ ni o drive kɛ speed lɛ, ona, obaanyɛ ni okɛ lower amɛ, ni okɛgba amɛnaa. Shi jwɛŋmɔ kroko hu yɛ sɛɛ, tamɔ ahi nii, kɛ akɛ kakla wo la mli lɛ, olɔ ni hewɔ, obaagbe kakla naabu. No hewɔ akɛ ahi, kɛ okɛ kakla wo la mli, osɛɛ baawo ohe. Ona, kɛ oshɛ bridge lɛ nɔ, esa ni o slow down, oya lɛ blɛoo. Shi mɔ ko yɛ ni kɛ eshɛ nɔ, kɛ fue gidigidi, kɛ ho. No hewɔ jɛmɛ akɛɛ bo akɛ jemawɔŋ kɛ ebii, ekolɛ ni amɛ cross. No hewɔ kɛji oyafee gidigidi ni okɛyatswa amɛ, ebaagba onaa, obaanyɛ ona oshara. Hewɔ nikasemɔ yɛ nakai nɔ mli. Ona ni shi, mikpaa shi akɛ, shi ehiii hu akɛ okɛ speed baatsɔ bridge nɔ nakai. But esa ni one of these days, obaatsɔɔ wɔ nakai ahi nii kɛ mɛnɛ. Oh, nibii pii nakai. Abɛ gbɛkɛ, ashi fufui gbɛkɛ, kɛ ata shikpɔŋ naa yi nii kɛ nakai nibii pii. Abɛ gbɛkɛ, bɔɔlu nɔ naa abɛ gbɛkɛ. Akɛ obɛ, akɛ obɛ oshika oshwie, obaaye ohia. Kɛ obɛ gbɛkɛ, obaaye ohia. Dabi, jwɛŋmɔ ni yɔɔ mli ji kɛ okwɛ ni ahi. Obɛ onɔ ko kpakpa ko oyatsɔ fɔŋ. Ejaakɛ jeee naa. Ona nii jogbaŋŋ. No hewɔ akɛɛ abɛ gbɛkɛ, kɛ obɛ gbɛkɛ, obaaye ohia. Hewɔ nakai nɛɛ kpɛtɛ he, wɔbaashe gbeyei. Wɔbaashe gbeyei. No hewɔ wɔyɛ nifeemɔi babaoo ni ekudɔɔ wɔ. Ona kɛ wɔkɛmiitsɔse wɔbii lɛ, wɔbii baashe gbeyei fioo. Ona. Wɔbii, ajɛɛɛ onukpa. Kɛ ojɛ onukpa, obaagbo mra. Obaagbo mra, yes. Ona. Eyɛ mli akɛ Bible lɛ ewie akɛ tee shi yɛ yiteŋ waji atsɛmɛi ahiɛ. Ni owo nuumo hiɛ nyam, Kɛ akɛɛ nuumo hiɛ nyam, mɔ fɛɛ mɔ ni da fe bo lɛ, nuumo kɛ yoomo lɛ, esa ni owo ehiɛ nyam. Ona, shi Gamɛi kɛ amɛkɛfɔ shi kpo, akɛ, o, kɛ gbekɛ ni jɛɔ onukpa, ewala kuku. Ona, ni tsɔɔ akɛ, obaanyɛ ojɛ onukpa hu ni ogbo. Ona, shi akɛ wɔ egba akɛ kɛ ojɛ onukpa, jeee nii ni hi ni, esaaa ni gbekɛ ajɛ onukpa. Jeee nii ni hi, no abaakɛɛ bo kpo akɛ kɛ ojɛ onukpa, ogboɔ mra. Ogboɔ mra. Ona, tamɔ nu lɛ sane lɛ ni obi mi, kpeeshi lɛ ni atsɔ nɔ ni ohɛɛ. Ona akɛ, yɛ Bible lɛ mli diɛŋtsɛ, atsɔɔ nɔ ko akɛ, be ni mɛi ba shikpɔŋ nɔ, giants lɛ ba shikpɔŋ nɔ ni amɛkɛ mɛi bafɔ. Ni afua ba, Noa afua be amli. Akɛ jeee gbɔmɛi ji amɛ, ni jeee mumɔi ji amɛ, amɛgbooo. No hewɔ amɛyahu aheee amɛ. Ni shikpɔŋ nɛɛ nɔ hu lɛ hu nu afua wa amɛnyɛɛɛ shi amɛhi. No hewɔ ni amɛtee, ni akpɛlɛ amɛ, aha amɛ gbɛ ni amɛba nɔ hewɔ. Amɛteŋ mɛi pii bote tsei kɛ nui kɛ nibii. No hewɔ yɛ anɔkwale mli lɛ, nɛkɛ fai kɛ nibii nɛɛ, nɔ ko yɛ jeŋ. Hewalɛi lɛ ekomɛi yɛ mli. No hewɔ no lɛ akɛshwɛɛɛ ni akɛje hewalɛ. Hewalɛi lɛ ekomɛi babaoo yabote fai kɛ tsei kɛ gɔji amli kɛ nii. No hewɔ wɔjeee jeŋ wala. Hey, mɛni lɛ educate wɔ. It's very educative. Wɔbaaba eko, enɛ ntswa nɔ, ntswa fɛɛ nɔ. Shi wɔbaaba ni wɔkɔ lɛ ekome, ekome, ekome. Well, enɛ oyiwaladɔŋŋ. I mean, questions, nibii pii, questions pii ni yɔɔ into mi lɛ. I mean, but kɛ next time ni oba, wɔbaafee wɔ research lɛ fioo, tamɔ bɔ ni oyɔɔ books lɛ ni otsɔɔ wɔ kɛ nibii lɛ fɛɛ. Ni wɔkane ni at least wɔnyɛ wɔ better wɔ Ga. Because it's been a major problem. Akɛ Ga wiemɔ ewa wɔ fioo because wɔteŋ mɛi komɛi shia po diɛŋtsɛ akɛ wɔyɔɔ Twi kɛ Blɔfo sɔŋŋ. Nitsumɔ hu ni wɔyɔɔ diɛŋtsɛ Twi kɛ Blɔfo lɛ sɔŋŋ, ja ona, okɛ onyɛmi ko kpe. Dani obaana opportunity lɛ ni obaawie Ga. Kɛjɛ kɛya nɔ obaaŋmɔ oyiŋ kpɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni mikɛ lɛ baakpe, mikɛ lɛ baawie Ga dã. Kɛ Twi nu lɛ diɛŋtsɛ bɛ olaka lɛ. Dɛn nti na mi deɛ mete wo kasa na wo deɛ wonte mi deɛ no. Mi only call ji, kɛ wo taxi ni kulɛ ŋkɛɛ, you are a businessman, you are doing business in Accra. Why not learn my language? At least I can speak Twi. And I don't mind if I speak broken Akan and you laugh at me. I don't mind because I'm learning your language. Yeah. Ona, okɛ fɔfɔ nɔ, okɛ amɛ fɛɛ, akɛ ehia akɛ okɛ amɛ abe, ehia. Amɛwiemɔ ni, amɛye he awuŋa. Ni wɔ hu wɔye wɔnɔ he awuŋa. Ni wɔ makpa nyɛmimɛi Gamɛi fɛɛ fai akɛ, kɛ awo Ga nifeemɔ ko nɔ, akɛ nine, akɛ kɔŋ awo shishi. Ejaakɛ shi mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni eyaa ŋwɛi. Kɛji waa ŋoŋo flo, ona, nɛkɛ, ni waa ko bɛ mli, enyɔ enyɔ. Dabi. Waa ŋoŋo flo enyiɛ. Dabi. Ja waa yɛ mli dani enyiɛ. Wɔbaakpa fai waa. Ni ji Asɛnta shishi, ni namɛi wa mi, Gamɛi, shi bianɛ mɛi fɛɛ gbɔjɔ. Shi mile akɛ nyɛmimɛi Gamɛi, wɔkɛ wɔ gɔnti kuɔ kɔmi. Ni ale wɔ jogbaŋŋ. Wɔyɛ mɛi yɛ Ga. Ni mitsɔɔ akɛ shi wɔyɛ Gamɛi. Ni mitsɔɔ ahiɛ nitsumɔ. Gamɛi, akɛ kpanakpana, ni ale amɛ jogbaŋŋ. Ehewɔ, wɔmiikpa fai. Wɔnyɛmimɛi, ewo nifeemɔ ko nɔ. Ebaaye bɔ, wɔ fɛɛ wɔbaawa, wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ baawo shishi. Koni eya hiɛ. Ni wɔ bo mɔ ni oboɔ wɔ toi, aloo okwɛɔ wɔ shwane nɛɛ, miikɛɛ bo akɛ, ohe hiaa wɔ. Tswa omanye aba. Yeah. Yeah.